media takhuk songno. Chwng tini norokno ma ringmani hwnkhe obo se chwng phainai 18 tarik Delhi obhijan no twiwi kaisa bike bai scooty rally khaina thang tongo. Tamni hinmale ang oro sana muchungkha obo se je Bubagra ni netritwe, Bubagra ni bisingtwi Tipra Motha ni kwrwi bodol chwng TWF wngwi nai. Obono kaisa itihas hinwi ang chongna hao, mobo laibuma o tongrwknai. Tamni hinmale kunu songothan phano, kunu rajnoitik bodol phano bwrwirok scooty bai bike rally khlaiya kho. Tabukno first chwng Bwrwi Motha Central Committee ni uddoge chwng bike rally ba scooty rally khainani thang tongo. Obo wngkha chwng sara Tripura no twiya, just chwng obo Khumulwng no base khlaiwi nai chwng rally khlainai, bwswk khlaiman ba bwswk borok bang bangya, chwng abo nainani thangliya. Obono puila ba chwng Khumulwng no base khai no khlainai. Oboni pore chwng teibo uansuknai ebong uansukbo tongo. Chwng district wise Delhi obhijan no simi twiya, chwng teibo agenda kwtal kwtal tikhlaiwi andolon khlaina thangtani, chwng obo hai khe chwng bike rally, scooty rally district wise bo khlainai. Obo chwng success khlainani bagwi nai, bwskangni Delhi obhijan no twi nai, chwng success khlainani bagwi chesta khlainai, chwng bwrwi bodol wngwi nai. Tamni hinmale chwng nongkhor phaikhe bwrwirok wngwi nai, Bubagrani je Greater Tipraland no chwng success khlainani, Greater Tipraland mana nangnai hinwi no chwng bwrwirokbo nongkhor phailaijak. Khatani khaja ba bwkha jotono kha kuphur khaino bwskangni 18 tarik no nasing tonglaio chwng, 18 tarik chwng success khlainai hinwi nai, scooty ba bike rally o chwng khlai lainai. Bwswk area twi to khainai, sudu Khumulwng simi da, abo kisa sadi. Area to iko gana gini. Gana gini to tongnai no, Takarjala, Jampuijala rok to tongnai no, Khumulwng to tongnai no, Belbari, Khumulwng aborok tongnai. Hai phano ani ang oro kobongmung narwgo, Mandai simna rok ba sara Tripura ni bwrwi rok, jodi norok oro muchung kha hwnkhe, norok bo phai kha hwnkhe, belai no hamnai. Jotto bwrwi rok oro manjaknani bagwi ang kobogo, phaidi, chini o bike rally ba scooty rally khlaina thangthani norok bo phaiwi oro manjak kha hwnkhe Bubagrani Greater Tipraland tei thansani mari, Bubagrani je naimung, Bubagrani je sanmung, obono chwng phaidi chubachu rilaiyani hinwi nai phaikha hwnkhe belai no chanai, jotono phaibaidi hinwi bongthani kobongmung. Thok magna bolte chwng Central Committee hoite kicha micha to chwng rwnai no, hai phano bwkha gwnang rok hwnkha hwnkhe to dai phainai no thok. Scooty kupulung khai dai phainai hinwi salaio baksa hwnkha hwnkhe. Khoroksa khoroksa dai phaiya hwnkhe ba chwng abo ma khlainai. Mano, tamo ya nai chwla rokbo chwng bwrwi rokni aro chwngbo thango, chwla rokni aro chwngbo thango, bwrwi rokni oro borok bo phaitong, borok bong thani bo chwng kobong na sikla rokni. Bwsarok bangma abo hai da no kok. Bangma bangya to chwng tabuk chwng saimaya kok Khumulwng no best khai se chwng suru khaina naima ba. Oro no hodi se chwng chenglainai. Bang thotok tongma tongo. Bwswi bangnai Bubagrani je Greater Tipraland no nasigwi nongkhorna thangkani bang thotok khai ma tongo. Bang thung bangya thung chwng khlai nai naigra na. Bo jaga no khe Khumulwng bo jaga gathering rok. Gathering hwnkhe oro Dukmali. Dukmali o chwng gathering khlainai, aro hwnkhe suru khlainai. Delhi obhijan khaima jaga o bwrwi bodol hinwi thangnani hwnwi select khaijak. Aw, obo select bolte bwrwi rokno chwngno duita daba rikha, rwjaknai ta. Duita daba, pura train to rijakno, duita daba chwngno rikha bwrwi rokno. O duita daba o chwng bwswk jon thangman thangmaya chwng nailai tongo. Bwswk joto area twi norok buinai, Khumulwng o gana gini simi da buinai bai. Chwng mankha hwnkhe Takarjala, Jampuijala ayang bo guri mano. Chwng bwrwi rok, kha gwnang rok, tei bwrwi rok muchung kha hwnkhe guri sinai, kolok haino hwnkhe chwng guri mano. Area tongo, a area ni joto bukhuk songno je scooty gwnang tei ba bike chalokna bo kwrwng, omo hai bwrwi rokno ang koboknai. Tei je chalokna rwngya phano je support khlainani muchungnai phai mannai joto bukhuk songno ang phaina bagwi kobogo o chini scooty eba bike rally no success khlai tisanani bagwi. Hwnkhe Aboni loge loge chwng chini malkhung bo tongnai, abo malkhungo bo chwng tongnai, chwng je thangnai. Tei joto scooty eba bike ni uklogo tei khoroksa khe tongnai. Tei aboni bagwi ang kha chongo je jotono phaikha hwnkhe chwng abono participate khlai mannai tei abono success khlai tisai mannai. Hwnkhe aboni bagwi ang joto Tripura ni joto bwrwi rokno to koboknai no, hwnkhe je phai mannai phaidi, swkangni salo phano phai oro tongphai mano. Tai aboni bagwi hachal o Khumulwngni hachalni je bukhuk song phaina muchungnai rok chwng bai contact khlai mano, borok phainani participate khlainani muchung kha hwnkhe. Hwnkhe tei chwng ang kobokna muchungo 18 tarik ni phung 9 ta ni bisingo jotono Khumulwngo phaiwi gather wng phainani. Hwnkhe chwng 9 ta hwnkhe chwng 9:30 ta rokni bisingo no chwng start khlainai. Tei kha chongo jotono chwng obo kaisa history wngnai. Hwnkhe chwng jotono khatung laijak, hwnkhe je je chwng consult khlaikha eba contact khlaikha, borok jotono khatung lai tonglaio. Obo kaisa history wngnai, hwnkhe oboni bagwi jotono participate khlaina to muchungnai no tongo. Obo puila yapri bwrwi rokni scooty eba bike rally khlaimani, hwnkhe obono success khlai tisana bagwi ang haino hai baithago joto bwrwi rokno scooty kwrwng kwrwngya wngthung phaidi. Hwnkhe scooty kwrwng rok ba scooty gwnang rok hwnkhe to tei borokno joto ni sai ang mamlai khe borokno ang kobogo borok phaidi, bubagrani naharmung chini Greater Tipraland no chwng success khlai tisana bagwi chini bwrwi rok TWF ni obo kaisa juda khe yapri sema, o yapri sema no success khlaina bagwi chwng joto bwrwi rokno, joto bukhuk songno kobogo. A salo 18 tarik ni 9 ta ni bisingo Khumulwngni Dukmali hatio phai kuthumnani bagwi.